Naija na cruise. For once, Aproko King talk, dem obey. Na here we for tell Tega say your husband dey wait you go apologize. As I dey talk to you now, Tega of Big Brother Naija season 6, the whipist, she don apologize. No be small cry she cry. She do makeup, dey cry. Tega, she don finally apologize. I want to apologize openly to my husband. It's been hard. So after the apology to Nigerians and to the husband, we have to talk to the husband. You know say the husband say once she apologize, say he go forgive her. And the man na man of him word. As I dey talk to you now, the man don forgive her. Na the man go meet her. If you see the romantic, just be like dem dey start love afresh. Forgive and forget. Oh, you guys gave Gary gift. Love sweet. Love sweet. The only person wey I go get problem with if he try rubbish again, na that boy wey do face like monkey wey lick lime wey nail chook, Boma. As your plan na to scatter people home, if you try this one again, this one dem don settle dey show love. If you try am near that woman again wey dem dey call Tega. Na fire with brimstone na go dey rain for your head. And you Tega, now wey dem don forgive you, delete Boma number. Boma, delete Tega number. From today, I don tell the man, any call call me, say dem see B, you get problem again. Any B, you get problem. And lest I forget, go wear the ring back. No say you forget your ring. Go wear the ring back. I never see who get heart reach Tega husband. The man get heart and he's a lovely man. Make men copy o. If you fit copy, copy am. As if he forget national adultery. The man get heart. So you can copy. It's good to forgive and forget. You understand? If Christ can forgive us, who are we not to forgive? So congratulations to Tega and congratulations to your husband. Boma, I repeat, delete Tega number. Delete am from today. Just dey delete as you dey see this video. If not, you get problem with me.